dia di pasar roh nami Tuhan Baklalau kami ado tinggal di basang munggu dan makai bangsa tinggal ala niali Tuhan dinalau mandala was-was berbagai semua anak doh guru ni pria misi bagai dulu ala niali Tuhan bahan menasih kebikirlah kesibur teman-teman munggu yang diluar Ilwa Kristuona stuwo bodo kota aina lagiru da takas to manami na satu na sarmatia lengwaru to be ulo nami juga sesere ulo Tuhan ulo sihaba tahu nami na posto rohanami ale Tuhan sia nama muka satu na kasih Tuhan totong mahona matomani asabar dele di bagai sadami to las peroba kardu sa rohani ale Tuhan lagi to Dumulu rahasia sedusa orang nami astaruli hamil ibas basu. Kami mengucapkan dalam nama Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asal rohani Tuhan Yesus Kristus. Doa golong rohani kepada amata. Doa para sauran itu diperbaiki mana pertemuan itu. Olah dia roh sendiri miliknya. Amin. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu, menanti janjimu Tuhan. Menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6. Amo kadongan na pinakulongan, nunga marpungu kita di alaman ni Garejaon. Inganan pangalopan pasu-pasu siya Tuhani. Dihara romunan waing takasma pabuahamu. Bison rodo hami mabuan na puratiar. Dalan ni sobanami lao pasahaton pangiduat tu amatta di bata marhite hamu malim nami. Mauliate ma. Munaon asa dia dolak lakak na dia do unok na dinggam ma mabotoh kamu. Buah-buah na uli do amang, buah-buah na dinggan. Asa tiur mapasuk
Pasu-pasu ni debata tu anak penami nanaing mardongan saripeon. Gabe jala horas. Takas matutu ulaw ta sadarion. Naing majalo pasu-pasu pardonga saripeon do anak do buru ni Huryai. Ang giat gabe ripe na daulat. Sonari taudur mama anak do buru taon. Asa sianjur mula-mula sianjur mula toppa. Marsirangan ni aik perdemuan ni Hosa. Debatado na mamukka asa martua hita jolma. Udur mahita tu gareja Kristus mangulaon ulaw ta. Tuhan mandongani hamuna. Hamu akadongan na kinaholongan ibagasan las niroha nungabongot hita tu bagas joroni debata mangudurhon dongata si Mardi Syaputra Manik doho si Flora Syanti Boru Siagian nanay paujak kon pardongan saripeon songonang sinakap ni rohana sida sayang giat masa darion gabe ari na sumurung ari na uli dihita sa luhutna atong tabasada matang yang ta asang giat debata mamasu-masu bripe na ito. Ale debata panopa nasun bahasa hodo na mangiring-iring anak doho boru nanay mardongan saripion asa marsi hawolongan pahok maholong doho sakap nasida na wili nagabe odolan jala rahut-rahut di hasadaon nasida di junong sukun ma pasu-pasum tu nasida bain mana sida tama jala badia asa boy gabe si tindangi di hapapatar ni hadirionmu marhite Jesus Kristus anakmu Tuhan namin di batana mangulu jala marhua sarapoko di bagasan sa daun dohotong di borbadia saha rodi saleleng nileleng na. Mula Allah menciptakan langit dan bumi
setelah menyelesaikan penciptaan langit dan bumi dengan tumbuh-tumbuhan dan segala binatang di dalamnya, Allah melihat bahwa semuanya baik adanya. Maka akhirnya Allah berfirman, baiklah kita menciptakan manusia menurut rupa dan gambar kita, supaya mereka berkuasa atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara, atas ternak dan atas seluruh bumi, serta atas segala binatang melata yang merayap di bumi. Nyanyian di bagasmu Tuhan. Nyanyian di bagasmu Tuhan. Matua maganuk nama kabiari Tuhan. Nama parange dia kadalana. Sai pangalan mudunaniu langit amanmu. Matua maho jalasona. Matua majoma. Nyanyian di bagasmu Tuhan. Domini Christus ima, mengerajai di bagasan roha muna. Gugun mahatani Kristusi, maringana di tengah-tengah muna. Haleluya, haleluya, haleluya. Amang inang dokot kita salukit na Parajolo sahali upatadahom majo diriku asasom dang marsuku-suku kamu di bagas rohamuna. Mologo argu Pastor Alam Saragi anak si malumut tuaw alay sa sitong na marga si marmata ala nung nga mga ratopong nami sa samon sirto si malumun ibay mahani marga Saragi. Jadi molo oma di Jabu boru si hotang jala alma anak siakangan sian opat bersaudara, 2 mabawa 2 maboru jala audo mo sa pahupo pangwara. Tempat tinggal ni amang dohot inang di Haranggao paroki Saribugoro. Adi pastor paroki Hiado Rotuson alay alanyadong tugas na sila ang mamagatihon. Jadi auma mo se pastor na baru di paroki kita. Jali nga tulo be pastor di paroki. Pastor paroki, lalu pastor Masro. Parjolo sahali selamat ma Tuhamuna 2 5 Mardi Syaputra Manik Dohot Flora Santi Boru Siagian. Mardongan hatuguan apor seaon dohot holong ni roha rodo hamuk tuzolo ni huria lau pahoton pardongan sarepion muna. Sadarion rabdo hamuna 2 mamuk ka rumah tangga. Janga ikorabdo hamu muse manguduti padan dohot pajongjokon rumah tangga muna. Sepasang suami istri nang marhasohotan sa leleg 50 tahun disukun sa halak pastor. Ahado rahasia muna asaboy setia hamu magbangun rumah tangga sa leleg 50 tahun. Hami marpadan dakolan marsiha holongan sa hatu hamatean. Alay hamatean pe dang boy pasirat kon holong na. Ketika menikah kami tidak hanya berjanji untuk saling mencintai sampai maut memisahkan, tetapi maut pun tidak dapat memisahkan cinta kami. Di bagasan Huria Katolik, perkawinan manang pardongan Saripeon
diguarido sada sakramen puasa ahamalapatanna perkawinan marang pardongan saripion diguari sakramen ala maggobarhon manang patuduhon parsaoran manang relasi ni Kristus dohon kuria jala hita ruasna anggota so Jesus natongtong makaholongi huria hita masalihna dan bangunan ni gereja hita maggereja na sa sintongna so Jesus natongtong magkaholongi huria gereja mangalehon sude na adong di ibana doho sandok ngoluna songonima nang sahala bawa naikon makaholongi parlija jamuna jadi sahalin naik kemudian dua nasadarion berbahagia selamat adu kamu Mardi Syaputra Manik do Flora Santi Kurusikian Bapak kamu muka rumah tangga lain sadarion Bapak mahamu ajoncok kamu jadi teman-teman nakini siang godang na perlu parohan teribagasan rumah tangga dua mak na perlu paling penting nuaingon iman iman yang teladan hidup. Kalau ngadili bahasa-bahasa Tuhan dan Tuhanmu geleng buat kamu rotu bari jomartania. Jangan kamu pe ikon martania. Kalau kamu pe somartania, bukan cara mengajar waktu geleng. Tuhan memasuk kita sana. Radedo kamu gabe sitindangi di ulang pardongan saripionon Radedo kamu mau lihat matu Syaputra Manik dohot Flora Santi Boru Asukian Siagian nahina holongan nungaro kamu tubagas joro ni debata alamar sakap lau pahotton pardongan sarepion muna di hadapan ni malim jala na sinaksifon ni sudiruas Kristus do namamasu-masu uhut pahotton pardongan sarepion munaon asa tongtongkot kamu marsi holongan jala boy mangulahon tohonan muna songon sahala ama dohot ina alani sonari upangido kami maasa hatidak ko kamu ma sakap dohot iyas ni rohamuna marhite mamanusi sukukon hamu Mardi Syaputra Manik dohot Flora Santi Boru Siagian nunga tutu sian rohana iyas jala bulus hamulau paujakon pardongan sarepion munaon Rade du kamu tong marsi holongan jala marsi pasangapan saleleng kamu mangolu Rade du kamu di bagasan holong na tutu majakon angkada danak nanay basa-basahon di debata tu kamu jala gabe ama dohot ina na daulat kamu lau manogunogu na sida khobar tupati ni Kristus dohot kuria Katolik na badiai Au Mardi Syaputra Manik Metako Flora Santi Siagian gabe do masa repekku berpadan au na ikon hot rap.co titik pasaulian nang usaha titik kelas niroha nang arsa niroha paholok kulo jala pasangawok kulo po saliling ni
Seliling au mengulu. Au Flora Samani Jadian Koko habis satu ramani gabe dengan sari itu merkado doau ikon hot kat doho itikil pancalulian dan hatusan itikilas miroha mahakat miroha aholen kudoho jalan pantang ngopok kudoho taleleng Sai di patogu de batama pada nang kina tidak pemuna di jolo liguriai. Jala sai delehon ma pasu-pasuna tuhamuna dua. Naung pinadomu ni de bata dang jadi sirangon ni julma. Asa sidakan ni arirang ape tu pulo batu. Naso tu pasirang sai hot mato di jagu. Tapuji ma Tuhan. Amat dot anak doton mikro dia. Dalam matu Tuhan Hari Saputra Mani dalam Kitinong tada di Molokku Purwo tulis yang waktu Purwo di bagasan luar nyama dan anak di sana terjadi. Jalo Hamuma buku Nabadia Silang Rosario Lilin Nagabe Bohal Hamuluan di Hamuna. Firmal ton dimula jala tongtong mahamu marsi holongan. Horas Boras dot ulusod Saneng pakyo muna di bagasan ulaon noay Kadaryon asa di pasu-pasu tuhan sudi ulaon buwan magdalan doon na tingnan. Nito diyon Saneng pakyo muna Kadaryon asa sudi mahita na mangulaw pesta Sadaryon di pasu-pasu Tuhan jala sudi akka tayangka akka rencana na dinggan buwan magdalan sa mga ulamunan Tuhan. Di Putra Manik dohot Flora Santi Borsiagian naung di pasada di pardongan Saripeon Nabadiahon totong miang di bagasan Hahipason dohot Lasmiroha di Permuluan Siganupan. Yok mahita mangidohon sayang giat marhite ulaon pamasu-masuonon mien malas miroha dohot pasu-pasu dinatoras nasida di akkatodong dohot ale-ale nasida sayang giat manasida saluhutna sada di bagasan panggonggomion di Kristus lahon lahon tohonan nasida Rapmahita Kosong Mardi Siaputra Manik dohot Flora Santi Boru Siagian nang hot di hasadaon parumatanggaon asa saroha sa pikiran nasida di basan ngulu sigarup ari unang paluas adong namang bugay lasmiroha nasida ay bodo na nang mamasu-masu nasida unang paluas holang roha nasida ay hodo na nang pasadahon na sida marhite Kristus Tuhan namin. Amin. Saja
tuasom nunga dito paho nasa na adong siyan nasa adokyan dung diatur hoko hasyanganon siyan mulana jala dito paho jolma tumiru rupam di pasa kodo tubawai sa halag boru-boru nagabe pangurupi bahen donganna naso hasirangan dang dua benasida alay nunga gabe sada daging jala diajar hokodo ya naung pinadomum dang boybe sirangon ale de bata nunga di perbadiai ho rahu-rahu ni pardongan saripeon marhite hakomion namar mulia asa di bagasan padan pardongan saripeon patarma sakramen ni Kristus dohot puriai ale de bata di bagasan guarmu marsada do bawa do boru-boru gabe hatopan na sumurun ni hajal maon ima rumah tangga marhite pasu-pasum onma pasu-pasu na so sinegaan ni dosa tiatianan jala dang terbaurkon ni aik na sumar tata maakan na posomon nang pahoton padan pardongan saripionna tong-tong do na sida makirim di asi dohot asi nang pangodiamu useho maparbuay ni tondim perbadiami asa tong-tong hot holong ni roha na sida di padan pardongan saripeon ala ni holongmu namian di roha na sida gohima naposom lora santi borusiagian ima niolion dohot holong ni roha na dame sayang giat ma ibana tong-tong mangihut kon tiruan ni akka boru-boru na badia puji-pujian na sida dian dehon di buku na badia sayang giat ma rohani pangolion tarihot tu persondukna jala dijakon ibana gabedongan na nadas songon dirina sayang giat ma didongani ibana marhite hapat tunon jala tong-tong makaholongisa songon holong ni Kristus sa diri na makaholongi huriana alani ihu pangido kami toho ale Tuhan sayang giat maakan apo somon tong-tong mian di bagasan hapor siyaon jala gabe si pangoli patikmu si pangoloy patikmu sayang giat manasida na dua naung gabe sada ripe gabi halak na boy si tiruon ala tinauli toho inadenggan ningolu na sida sayang giat manasida naung pinahot di barita na uli gabe si tindangin ni Kristus diadopan ni luhut jolma atong sayang giat magajang umur na sida jala dungi ditikki na muse bongo tu pernguluan niya kahalak na badia di bagasan harajawan banua gijang sayang giat manasida hatop mangabing-abing gabe na tua-tua sitiruon ala ni haburjuon saha tu namar pahopu marnini marnono marhite Kristus Tuhan nami. Amin. Pemakan ni Kristus
pamatang ni Kristus, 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 pamatang ni Kristus. pasu-pasu ni Tuhan. Halus taan non, amen. Sayang giat ma debata ama pargogo na suhatudosan. Mga ramoti hamo di bagasan holong dohot kasadaon. Ase dame ni Kristus miya di bagasan diri muna nang ditonga-tonga ni bagas muna. Amen. Sayang giat mahamu di pasu-pasu debata. Dapotan parsyaulian siat akka ale-ale nang todong. Jala marpasoran ng tusude jorma. Amen. Sayang giat mahamu gabi si tindangin ni holong ni debata di tanoon. Jala paroha na ulibasa tu akka namar si taunon dokot namar kakurangan. Asa kaduan mardongan moliate ditumutomu na sida kamu diinganan ni debata naman otong. Amen. Tuhani madongani hamuna. Namadongani totimu. Jala debata nasun hinagogo ima mamasu-masu hamuna. Ama dohot anak dohot di korbadia. Amin. Akadongan na hinaholongan. Sonari nung nasunbe ulam ekaristi na badia. Dohot pamasu-masuon pardongan sa repion ni si Mardi Syaputra Manik dohot Flora Santi Bori Hasugian. Borhat magita lau makatibda kod dengan bahasa ni Tuhani. Amin.
Kang Siwano, ini orang berdiri pada taima pulang kami. Ayo rokat nakali mabukon rokat na orang dijualan. Apa marbebis jadi film tadi itu bang. Apa pargue sih itu.
mudah-mudahan sukses. Yang